Mas cov kwv tij, qhov no yog ib qho kuv pem mus sai no pem sai tuaj tas, cov Yudais tus tsis nkag siab txug zaaj no, zaaj tus Tswv Yexus qha. Yexus has tas yog, Yexus has tas, Yexus rov has ntxiv rua puab has tas, kuv yuav moog mej yuav nrhav tsis tau kuv, tab sis mej yuav tuag kws mej tej kev txhum. Qhov kws kuv yuav moog ntawd mej moog tsis tau. Yexus, yog peb muaj, yog peb tawg Vaajtswv txuj lug no mas Vaajtswv txuj lug qha tas, thawj kws nyob tom 1 Thexalaunikes tshooj 4 rau nqai 15 mus 17 mas has tas, thawj kws neeg leej twg lug lug no mas, cov kws ntseeg Yexus tuag lawm mas siab tom phab ntsa, ya mus sawv ntuj ces ya mus sawv nta ntuj. Ces thawj no cov kws yog nyom tswv tas kws yog tas kws yog tsis tau tuag tas yog ntsim tas kws Yexus lug lug no mas, tus kws ntseeg lug no ces ca plig lug cev tshais, ca li ya mus sawv nta ntuj, mus ntsim ua ke saum, cuag hab ni mus, cuag hab ni mus rov qab ya mus ntuj cev tsheej, rov qab mus koom ntuj, koom noj koom haus rua ntuj cev tsheej, mus kaab ntuj cev tsheej. No ces txhais tau tas Yexus tas, mej yuav tuag rua mej tej kev txhum. Txhais tau tas xyem no pem Loos tshooj 3 nqai 16 tas pem txhua tus puav leej yog neeg txhum huv si, ceeb qaj daim tiab yog roj ntsha nrug noog txog mus txhum, puag tom Adas Evas puag yug txug tsib qhov no. Mas yog li no lus cev no yog mus ntsim los Yexus lug no mas lus cev no yuav tsum tuag, lus cev no yuav tsum tuag. Tab sis ua ntej tuag pem yuav tsum npaaj tus dab tsi, pem tsum npaaj muaj dab tsi, tuag tawg siab tawg, tsis yog tas tuag dab tsi siab. Pem cov ntseeg Yexus pem muaj ib qho tâm lý, pem muaj ib qho kev ntseeg li no tas, nyob tswv pham ntseeg, nyob tswv pham Tin Lành tas txuj moo zoo txwv me mas tus, pem txuj kev ntseeg mas pem qhov quan điểm pem txuj kev ntseeg mas pem ntseeg has tas, pem ntseeg tas Yexus yog Vaajtswv leej tub, tuag siab qhov tuag rov qab lug. Tus kws ntseeg Yexus mas tus qab yog siab qhov tuag rov qab lug. Mas pem yog cov ntseeg pham no. Yog pem ntseeg pham no lug no mas, thaum ua ntej pem lus cev no yog tuag no mas pem muaj dab tsi? Qhov no kuv pem ntseeg pem pam tas pem yuav tsum muaj Vaajtswv txuj lug nyob hauv pem. Pem tsum nkaag sam zaaj kws Yexus qha, pem tsum nkaag sam zaaj kws Vaajtswv txuj lug naj moog qha quas qha quas nraum pem. Vaajtswv txuj lug nyob hauv pem, nwg qhab xau rua huv pem nplooj sam, pem lug sam kws txuj kev ntseeg. Qhov no yog qhov kws pem tuag tawm pem siab tawm. Hais qhov ntxiv mas Yexus tas, hnub no kuv qha mej mas mej tsis nkag siab, tab sis ib hnub mej mus kuv ntsa saum ntoo khaws lig lawm mas mej haj li pawm tas kuv yog leej twg. Vim cov Yudas tus noog tas Yexus tas koj yog leej twg, Yexus tsuas tes los tas kuv yog tus kws kuv yog. Nyob tom Tshwm Sim tshooj 4 mas, Vaajtswv qha Mauxes txug zaaj kws Mauxes ya mus ciam cov neeg Yixalayees tiam nam tes chaw yib mas Mauxes has tas, koj qha koj tus kheej rua kuv mas kuv mus nrab mas kuv pab mas kuv haj txog kev ntseeg, yog tsis li mas kuv mus thab leej twg ya ntseeg kuv. Vaajtswv tsuas yog qha tau rua Mauxes tas, koj qha tas kuv yog tus kws kuv yog. Vaajtswv lus npe tsis muaj, thậm chí lus Vaajtswv lus Yexus no yog tij liab li kws neej, tij liab li kws neej, neej tej chiab xwb. Nyab Laj has tas Đức Chúa Trời, Hmoob has tas Vaajtswv, has dua li hais luag lwm hab neeg, xws li kws Meskas hu nkauj no ces txhais tau tas ib lub tej chiab hais lus npe ntxiab, lub tej chiab hais lus npe ntxiab. Tab sis Vaajtswv lus npe mej kiam hub Yexus tsis ntu neej mas mej has mus kiam hub kws txij qhai phoob 6 mus rua phoob 12 mas, phoob 7 rua phoob 12 mas Vaajtswv lus npe muaj ntau ntau heev li. Mas txhais tau tas Vaajtswv qha, Vaajtswv tas yog kuv qha kuv lus npe rua mej mas mej tsis puas kam has tas kuv yog leej twg. Tab sis lus npe qhia mus khab xau rua pem lus sa, mus txawg rua pem lus sa. Mas yog li no, cov ntseeg sib diam pem yuav tsum mos sam raug ntseeg qhov kws pem pom Vaajtswv meej meej has tseem tseem nyob huv pem lus sa. Yog tsis li qha lus no ces tsam tsis muaj sij hawm zoo li no. Yus tas koj yog leej twg, mas hnub no peb ho tig rov qab mus nug Vaajtswv tas Vaajtswv yog leej twg, kuv yog leej twg. Has ntxiv mus mas Tswv Yexus tas hnub kws mej mus kuv ntsa saum ntoo khaws lig mas hnub kws mej mam pom kuv tas, koj tas kuv yog leej twg. Cov ntseeg sib diam, hnub no Yexus raug ntsa saum ntoo khaws lig 2000 xyoo dhau lug, siab qhov tuag rov qab lug 2000 xyoo tom ntej no lawm, tag lug lawm. Mas yog li no, pem nyom tswv ntu, Nyab Laj tas pem nyom tswv ntu ân điển, pem nyom tswv ntu koom Hmoob. Koom Hmoob yog tsis pem nyom tswv ntam Vaajtswv plig. Thaum Tswv Yexus mus sab ntuj cev tseeb lawm, Tswv Yexus tas mej tog kawm mloog ntxiv, mej tog tsim qha, mej tog kawm mloog ntxiv, es kuv txij Vaj Ntsuj Plig nrug mej nyob, mej qha, mej, Vaj Ntsuj Plig yog nrug mej yav tag, ho kuv yog nrug mej nyob mus tag ib txhis ib txhis. Mas yog li no peb nyob tsis tas Vaj Ntsuj Plig, peb lub qhov muag saib tsis pub Vajtswv. Peb lub qhov muag saib tsis pub Vajtswv. Tab sis qhov no tseem yog qhov ruaj saj heev, kuv tsis pem tas Vaj Ntsuj Plig naj nus txhiaj pem, thub daim pem, kuv tsis pem thaj yog kom Vajtswv heev. Txog tog mus txug hnoos kws tsis muaj sij hawm tsis pem lawm, mas hnoos qha pem tus kheej yog tsis pom has tas Vajtswv yog leej twg. Nyob tsis tom npe ntiab Mathais tshooj 25 mas has txug kawm tus nkawj nyaj kws mus tog tus nraug vab. Nyaj laj tas đáng thương cho năm người cô dâu mà có đèn không có dầu. Nyaj laj has li no mas txhais tau tas tsib tug kws mus es npaj roj tsis npaj teej xwb tsis npaj roj, mas yog tsib tug kws ntxim hlub, yog tsib tug kws tsis tsim nyog kag. Ua nyab cuv muaj kawm tus, muaj tsib tug cuv yam npaj fwm roj kws nrug teej qab kiag taug kev mus has, hub cuv lus nag tsho muaj riab ib fwm toj roj tshaj tsis tau teb li. Mas thaum twg yog fwm kws nyob hub lus teej hu los mas teb los o lus tshav tshav ntxig kag tsis hub mas lus teej yog ci muaj ceem heev tuaj. Tab sis tsib tug kws ruam, tsib tug kws ruam, cuv tsuas yog mus siab kev tom tsev mus ces cuv hub cuv lus teej muaj fwm twg ces cuv tia fwm nqaij mus xwb. Cuv ruam rau qhov tus tsis xav tas mus tod ib tsam ces teej roj tag tod ces ya lug tsis los tsev, has tog tsis tau mus txug thaum nraug vab lug ces roj teej ya. Has dua li no, tsib tug kws npaj los cuv tsis npaj plaub lus li no, cuv npaj o lus. O lus mas yog npig thooj teej thooj mas yog o lus. O lus no mas yog kuv faib lus koj no ces yog tsis txawv. Vim rau qhov lus sij hawm kws tog nraug vab mas luag tsis txuas qhov kws tas tsis muaj lus qus xia lus tshaj, yuav tsum yog o lus tshaj mas lus teej has ci, ci has muaj ceem. Has cuv cov teej no cuv tsim tsis yog tsim qhov kws muaj lus tshaj kuas lus qus, cuv tsuas tsim qhov kws muaj o lus yuav tsum yog o lus tshaj. Mas yog li no, cov ntseeg siab tias peb txuj kev ntseeg pib yam nkawd, peb txuj kev ntseeg yuav tsum yog qhov kws xoj yog tas thaum peb qhov ntseeg Vajtswv mas zoo li peb muaj roj nrug peb nyob, peb lub cev no tsuas yog lus plhawv teej, tab sis roj yog Vaj Ntsuj Plig, Vajtswv txuj lug. Thaum peb qhov ntseeg Vajtswv, peb qhov tim Vajtswv ces dej ces nuv peb muaj ceem heev, ua yam twg los peb ua nrov nreeg kiag Vajtswv txuj lug los peb piam tsis paub dhuav. Nyeem hau nkawj qhuas Vajtswv tsis paub dhuav, naj nub naj hmo ua peb hiam Vajtswv los tsis paub dhuav. Qhov no yog roj tau qhov cig muaj ceem heev, tab sis tom qab xaus phem kis kws pem lus roj qhuav lawm. Thaum no lus teej yog tuag tsis muaj roj no hlub lawm. Cov ntseeg siab tias cov ni, peb yuav tsum paub tas peb yog cov ntseeg zoo li qhov peb lam tog tus nraug vab. Yog leej twg lus teej roj qhuav, txaus ntshai tshaj plaws no kuv qha rau nej. Yog tus neeg twg lus teej roj qhuav lawm, cov nguy cơ kws roj qhuav mas yog cov twg? Yog cov kws tuaj pe hawm tsis tawm Vajtswv, yog cov kws tsis kam nyeem Vajtswv txuj lug, yog cov tsis muaj Vajtswv txuj lug nyob lus sab, yog cov kws tsis ua yam tsis roj qhuav lawm, yus tshuav lus plhawv xwb. Tab sis yog tus kws tag tom xav ua, tag tom kuj sai, tag tom kws yus txuj kev ntseeg tsis tuag li, tus no koj tag tom muaj fwj roj tshav ntuj nrog koj ua koj lub cev. Mas yog li no peb npaj xav xav paj tom Tswv Yexus tau nej yuav tuag los nej tau tib si. Không có nghĩa là peb yuav tsum tog tus tau Yexus rov qab los, tab sis có thể trong nay mai peb txuj sa tuag tu ua ntej peb tus Tswv Yexus rov qab los. Mas yog li no peb npaj tog txhua lub sij hawm peb koj muaj roj, koj tseem muaj roj nrug nraim koj txhua lub sij hawm. Cov roj tas yog tsi? Cov roj tas yog Vajtswv txuj lug, yog txuj kev kuj sa Vajtswv tus dej tes, yog txuj kev ntseeg los koj lus sa tsis tuag. Qhov no yog roj, tab sis yog leej twg tsis muaj cov no mas tshuav lus cev lus plhawv, lus teej tsis muaj qab hau. Thaum no tsib tug no twb yog lus taij tas qhov faim mej cov txhua tsis tsis tes, tab sis twb tsib tug twb tes tas tsis txawj, faim tsis mej tes tsis txhua pem lawm pem npaj txog pem xwb, mej yog yuav ces mus tom kaj tom khw yuav, twb tha rov lus tom kaj twb rov mus txwm tus qhov rooj cia lawm. Twb yog tsis muaj sij hawm, twb yog tsis muaj sij hawm yuav los roj rov qab mus ntxiv lawm. Mas yog li no mus no ces cov ntseeg siab tias Caj pem hmo xya rau tes Vaajtswv txuj lug, ntsaj ntseeg Vaajtswv ua Vaajtswv tes tes, kuv pem muaj roj txuj lug siab tsis tau, npaj tog txuj lug siab tsis tau, pem xaab xaam, pem xaab xaam txhua lub sij hawm. Qhov no yog qhov kws ib fwj roj muaj ceem heev rau pem nyob na. Thov Vaajtswv foom koob pem sab tias pem koom sab ke pem thov Vaajtswv. Peb tus Vaajtswv yog tus kws dawb huv hab ncaj ncees, yog tus kws zoo kawg nkaus, Leej Txiv tus kws muaj sab zeeg nyob. Peb ua koj tsaug kws peb tau hnov koj txuj lug qhuab qha qhuab ntuas peb. Thaum Tswv Yexus qha nws zaaj rau cov tuab neeg kws nyob rau tam ntawd, puab tsis nkees sab, puab tsis paub tas peb tus Tswv Yexus nws yog leej twg. Tab sis nyob rau tam no Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv, koj tus Vaj Ntsuj Plig qha rau peb, peb paub koj lawm, peb paub tas Tswv Yexus yog koj Leej Tub, yog tus kws nyob ntawm koj sab xis. Tswv Yexus tuag theej peb sawv qhov tuag rov qaab lug moog rau koj lub teb chaws, nyob ntawm koj lub zim txwv ntawm koj sab xis. Loos tshooj 8 peb ces nqai 34 qha tas peb tus Tswv Yexus tab tom nyob vag ntawm koj ib sab xis. Thaum peb ua, peb cov kws yog koj cov me nyuam, peb tau ua txhum qhov twg, peb ua neeg tawv ncauj, peb ua neeg tawm tsam koj, peb neeg ntxeev sab koj, ces Tswv Yexus hlub peb heev. Tswv Yexus naj hnub taij thov koj paab peb hab zaam txim pub rau peb. Tswv Yexus yog peb qhov chaw ca sab. Yog li ntawd thov paab kuas peb zoo li cov neeg kws peb muaj fwj roj nyob nruab nram peb txhua lub sij hawm, kuas peb lub cev no txhaj li tsis qaug zug, ib hnub twg peb txhaj tsim nyog rhais kauj ruam mus rau koj lub teb chaws. Hab peb thaum peb txuj sa taag sim neej peb tuag rau peb tej kev txhum los peb sab ntsuj plig tseem nyob muaj sa nyob huv koj lub teb chaws. Peb ua koj tsaug txuj lug hmo no huv peb tus Tswv Yexus lub npe thov, Amees.